Дала мукъалахь, тахана и къамелаш деш болчу нахе дӀабоху шуна, хӀара къамел хезар ду, муха хезна. ДӀахаийла. Де буьйсий доцуш, тхан дегӀнаш, синош, тхан даьхни, тхан тӀаьхье шун тӀехь, шу кортош дахарций, шун тӀехь болх барций, шу действительно, шу царний тхан мостагӀчул ду шун, чӀир ю шун, гӀазкхийн маттахь перевод йина шун ций ба ас, шу царний тхан массо а агӀор мостагӀчул ду шун, тхан шу царний дов ду шун, тӀом бу шун, чӀир ю шун, тхан тӀаьхьений ю шун шу царний.